No, ngithe angikuvakashele kancane njena ngoba phela nje sihleli kahle kakhulu noMakhumalo ingane yakho. Hey, indlela esisekele ngayo. Siyabonga. Ungaphezulu kwento esasiyilindele. Siyabonga Mthungeli. Into enhle leyo ukuthi igama lethu uliphethe kahle. Kakhulu baba ngabe ngihamba amanga uze enze imisebenzi engicabangayo ukuthi hayi kusho ukuthi leyo sayitshelwa abangasekho. Siyabonga ukuzihlonipha nokulalela imiyalelo ukuthi phela mangabe uye emzini kudinga umise igama lethu ukuze nathi sihlonipheke la uyakhona. Yebo baba. Angiboni ukuthi uMakhumalo as a person angayenza yonke lento engibone yenza ukube akafundisekanga ngendlela afundiswe ngayo. Yabo lento okufundiseka ne-background avibalekile. Umuntu kwakufune esuka kubo abechazeliwe ukuthi uyogana indoda. Indoda iyahlonishwa noma ngaba uvumelani nayo. Manje awama amakhosikazi akachazeliwe leyo nto ekhaya. Awulindelanga ukuthi kube wena ocorrecta lo muntu. Ubefanele afike ekhaya ecorrective, echazeliwe. Then ukwazi ukubona wena ukuthi is the lack yemfundiso yabasekhaya kubo. Hey, inkulu indaba eyenza uMakhumalo angamfuni tututu uSamke, and I think inoba mhlambi le break ngikatata uMusamsele kubethunane seyingathi ngoku ingaphezulu kwalento yoba naye esuka pha kwaMadlala. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Na utata uMusamsele ke uye wakhala ngento yoba abafazi bakhe abahloniphi. Le nto ke phofu eyitsho emveni koba uMakhumalo ebhizi ethetha naye ngento yoba ngaba ufuna utata uMusamsele avume uba yena udibane nentombi wayithanda intombi yakhe amacekana ona 22 years. So ufuna ke ngoku like babetshatile angenzi ngathi bekukho into eshotayo because oko behleli iminyaka pha kwaMseleku kungakhange kube khonto. So ngoku wenza ngathi kwinto ebishota nje bethatha uSamke makachaze qha yena uba uzithandele kuSamke. So kulonto leke ukuthetha uMusamsele kuye azama uthetha, but ke uMakhumalo wabe engilona imile kulento mekuyo waphetha uMusamsele esithi hey abantu kuyacaca ukuthi emakwabo zange like bafundisiswe inhlonipho noba umuntu uziphatha kanjani emzini. Umuntu bokufanele baphambi ba aye komnye umzi like uxelelo kwabo okanye ufundisiwe kwabo. Iyabhida ke ngokulonto leyo ngoba kaloku besibone kule season iphelileyo utata uMusamsele esisa igusha kulo Makhumalo. Usekulo Makhumalo wasakulo macele akasa kulo mangwabe nakunomayeni ngoba lokubona inoba abafundisekanga kakuhle komakwabo okanye bakhuliswanga kakuhle. Wachaza uba uMakhumalo ungunkosikazi ogqibeleleyo, uyahlonipha, uyamxhasa zonke izinto ezintle. So ngoku kujike nini uba abe ngulo nkosikazi uhloniphayo ukhuliswe kakuhle. Hence wayenika kwa utata kaMakhumalo igusha, wayemnikela uba ebabulela babekhulise kakuhle uMakhumalo. But ngoku uMakhumalo kuba engavisisisani naye nento edibene nalo wife number 5 wakhe, ublame ke ngoku abazali bakhe ngoba bengamfundisanga kakuhle ekubeni kobe behleli nayo iminyaka ebethunani. Hayi ndiqalisa ngathi ndiyayikholelwa mina ngokuphofu ndiyayikholelwa into yoba yi-narcissist lo tata, because soze kaloku there is no way uba azawuhlala nabantu iminyaka kwale how many years etshate noMakhumalo since 2009 years until now, and okokoko bebe right. Ngoku ngale nto yenzekayo uzoblame abazali ngemess eyenziwa ngabo emtshatweni wabo, ufaka bona ekubeni kuba just last season kule season sisuka kuyo ebebabulela uba bemkhulise kakuhle and engunkosikazi oright pha kwaMseleku. So the minute ungavumelani naye so ungumntu orongo ke wena kunye nefamily yakho nakakade. Hey inobasana uMangwabe noMayeni bayayihleka ngoba kaloku ezabo ifamily zange ziyifumana igusha, and ke sala ndiqinisekile uba ekaMayeni ifamily inoba ayinaxesha layo lo gusha. As a matter of fact inoba ayinawuze i-accept no-accept because uMayeni wakhe watsho komnye wezi dinner meetings zabo uba uzawuyanini kowabo akayogeza ezi zinto azenzileyo. Wathi xebuzwa ke iproduce uba zintoni ezafuna uMseleku azicleanse, wathi uMayeni ayimfuni loo nto leyo.
Anyways, khanitsho bethi nani niba nicinga ntoni ngale tata uMosamseleku ngoku esithi uMakhumalo akakhuliswanga kakuhle, include ke phofu nabanye, I think intoba noMangwabe amakhosikazi akhe uthi abazange bafundiswe emakwabo. Umamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.